sellest. Ja veel kord, et rohestrateegia rakendamine peab arvestama ülikooli kasvuga. Ma tulen ka numbrit juurde, et palju meil täna tudengid on ja palju meil tegelikult tudengid on vaja, et meil on meie järgmine strateegia, kindlasti peab olema kasvustrateegia ja kindlasti sellega peab arvestama ka siis rohestrateegia rakendamine, et see tervikuna ei mõjutaks negatiivselt tehniku ülikooli konkurentsivõimele. Täna on siis alla 50% tudengitest lõpetab nominaalajaga või nominaal plus üks aasta. Akadeemilise karjääri atraktiivsus on meil jätkuvalt väljakutse ja ka siis nii-öelda akadeemilise karjääri siis nii-öelda jätkus, ütleme seda jätkusuutlikkuse mõttes, et me suudaksime ka noori rohkem paremaid noori siia saada, kes tahaksid oma karjääri siin teha. Ja noh, rõõmsest rahasajust, et meile ka rahasadu on meile praegu, tuleb läbi erinevate meetmete, praegu on sellel aastal on kümned miljonid eurot, mis on ülikoolil tulnud, kõige suurema mahuga on juba õiglane üleminek, mis on küll Ida-Virumaal. Kui ta vaadates pean seda üheks kõige olulisemaks tegevuseks, et kui me nagu saavutame selle, et me loome noortele motivatsiooni siin õppida ja noored saavad minna koju ja öelda, et ma oma heade õppitulemuste eest ma sain ettevõtte stipendiumi, no siis sellest paremat asja ei saa olla ja see on kindlasti ettevõtluskoostöö üks suur teema. Paar nädalat tagasi tuli ministri käskiri, et meile tuleb kokku üle 20 miljoni euro viieks aastaks. Siis on erinevad inseneriakadeemia, IT-akadeemia, et see on suur rõõm, aga see on ka, seab meile ülesande, et seda nüüd targalt seda kasutada ja areneda koos nende meetmete rahadega. Kodus nüüd hakkavad väljakutsed. Me oleme tegelikult ka päris palju lubanud seal. Me oleme lubanud seal oluliselt suuremat üliõpilaste vastuvõttu ja üliõpilaste lõpuni viimist Ida-Virumaal. On meil see üliõpilaste väljalangemine eriti terav. Loodan, et me siit saame teha kvaliteedi hüppe. Lisaks sellele 6,9 miljonile lisandub 3,2 miljonit täiendkoolitusraha, mis on siis vaja ja tuleb Ida-Virumaal siis kasutada selleks, et spetsialiste ümber koolitada. Tallinna Tehnikaülikooli õppevaldkonnal siis on tõsiseid muresid, aga on ka põhjust rõõmustada. Et kindlasti on meil suur väljakutse selle nominaalajaga välja lõpetamise osas, et väljalangevus on meil väga suur. Meil on tõsine probleem selle eestikeelse järelkasvuga, see on tegelikult otseselt seotud doktoriõpingutega, et meie doktoriõpingud ja esimese teise aasta õpingud ei ole niivõrd kohakuti, kui nad võiksid olla, et seda järelkasvu piisavalt sealt ei tule, mis on nagu meie vajadus. Aga iseenesest meil on ka põhjust rõõmustada, et meie lõpetajad on järjest konkurentsivõimelisemad Eesti tööturul, mis on hea. Ja ma arvan, et viimasel ajal oleme me ka olnud päris nagu edukad õpperahastuse toomisel. Aga tegelikult ka siin on päris tõsised sellised tõsised ajad eesseismas, mis saab kõrgharidus tegevustoetuse tõusust nüüd järgmisel kahel aastal, et ma väga loodan, et see lubatud tõus tuleb, sest see kõrgharidus tegevustoetus on ilmselt vist kõige olulinem rahastusallikas, mis ülikooli tervikuna mõjutab, sest sellest rahastusest me katame õppejõudude palkasi, maksame väga palju ka haldustugistruktuuri palkasi ja kogu see kinnisvara arenduse labori arendus baseerub suuresti sellel. Projektor juba rääkis, et teadustöö kvaliteet on meil tõusutrendis. See väljendub meil tegelikult nii ütleme siis kõrge kvaliteediliste teaduspublikatsioonide sellises tõusus kasvus, kui ka siis teadusraha hulgas, mis ülikooli tuleb. Nii et kokkuvõtteks me peame lisaks tegelema ka veel strateegilise võimekuse pideva kasvatamisega, kui me räägime pisut tulevikust. See tähendab, et fookuste seadmisteks ühest küljest me peame võtma neid alt üles initsiatiive, teisest küljest vaatama välistest muutustest tingitud mõjusid nii ohte kui võimalusi ja sidustama selle ära ka ütleme tulevikuseire strateegiliste valikutega.
Nii et vaatame ka neid valged laike analüüse, see on nüüd nagu see töö, mida strateegiabüroo aitab ülikoolis teha, et kus need, noh, nii-öelda meie jaoks need valged laigud veel on, et sinna suunas minna. Oleme kavandamas, mis nii-öelda käivitada järgmise arengu, nimetame siis perioodi, mis on meie nii-öelda põhilised nii-öelda mida me tahame teha, kuidas me tahame teha, et siis ka, me praegu näeme ette või me valmistame ette, et me uus arengukava, et see kogu see ettevalmistav etap hõlmaks nii rakenduskava, teaduskondade tegevuskava, siit aga rohestrateegia rakendamist, rohestrateegia, mis võeti vastu aasta tagasi juunikuus, on tegelikult üks arengukava, praegus arengukava osa, et see ei ole eraldi strateegia või asi.